Sirène, je rampais vers vous. Grotte, Sirio, Merlalan, en dansant devant leurs chevaux, puis battiez de vos ailes d'ange. J'écoutais ces cœurs et vous. Une arme ma tête inquiète. J'agite un feuillage défleuré pour écarter la laine tiède qu'exhale contre mes grands cris aux terribles bouches muettes. Il y a là-bas la merveille. Auprès d'elle, que voulez-vous? Songez de mes hôtels. En mon aspect, je l'avoue, le meurtre de mon double orgueil. Si les bateliers enramés ont des lèvres à fleur de l'onde, mille et mille animaux charmés flairent la route à la rencontre de mes blessures bien-aimées. Les yeux étoiles bestiales éclairent ma compassion. Qu'importe sagesse égale, celle des constellations, car c'est moi, seule nuit, qui est étoile. Sirène, enfin, je descends dans une grotte à vie de gemmes. Vos yeux, les degrés sont glissants. Au loin que vous devenez naine, n'attirez plus aucun passant. Dans l'attentive et bien apprise, j'ai vu feuiller nos forêts. Mer, le soleil se gargarise, où les matelots désiraient que vers Guémar reverdisse. Je descends et le firmament s'est changé très vite en méduse, puisque je flambe atrocement, que mes bras seuls sont les excuses, les torches de mon tourment. Oiseau tiré au mer la langue, le soleil d'hier m'a rejoint, les hôtels ensanglantent dans le nid des sirènes loin, du troupeau d'étoiles oblongues.